Patumi Jakhong niphai 21 arni 64 angdeng KSA mahang kethek arni pachetongdunsi Nilip ahavar Koilamati along kedo Presbyterian English High School along Students' Day arani katalon. Karbi ariso ejang atum aphan toklang anat kangthurji lapen Karbi Anglong arat kesung keboi do-an along karjapdun thipji aphan Karbi Lo Charli Asong pu mahang pathekponsi aningkanvang ta Jakhong niphai 21 arni KSA mahang kethek arani nangtalonbom vangbomlo. Lason thakthaksi Nilip ahavar kethurmi ariso ejang atum tame khei akesung along kachini pen karjapdun thekji lapen kecharli ahin anat kepaphrangdun thekji pu aphan akemang pen Nilip ahavar along kedo Presbyterian English High School atum penta 74 KSA mahang kethek arani pachetongdunsi Student Day mesen pen ketalonpon. Bangso along non het 10 lapen 12 angdeng along mesen angthek pen kachepa-undun atum aphan karcho ajaime kedengpon. Laso amei along alohi aman pen Boson Rongphar, Principal Deopani College, Bibison Rongpi lapen abarim KSA klembangphu Bijoy Bey lapen KSA Central Committee atum pen Regional Committee atum lapen Branch Committee atum ongdung armu aphai chetong pen mei mesen pen pachunpon. Laso along Koilamati GB, SGB atum lapen penang an lo thanbang atum ta chetongdunsi mei ardi pidunsi mesen pen pajutpon. Nelitum Bokajan regional abangke, Bokajan Regional Committee pen abangke nelitum daksi Koilamati alongsi nelitum jongpon. Athe nelitum ladak kejong nangkok athe abangke lalo nelitum dak lang facility do, lapen ke kedo kethak adim mesen, lapen ke ako nelitum ke lo kecharli aphansi nelitum ke atum si nelitum mane priority pibom, lasi laso ajoine si nelitum la lo kecharli ahem alongsi nelitum labangso kepaman lo nelitum akemang lang. Ingdeng 64 Karbi Lo Charli Asong birth anniversary dak Koilamati Presbyterian Mission School along dak kepati along pen neli Arnam along hirjume hanglo, labangso KSA mate Lo Charli Asong, Karbi Lo Charli Asong ansose achethe peding nang, pirthe rurepik, sining rurepik sitame labangso organization ke rat aphan asai amu keklempon ansose aphrang nangkeponbom aphansi neli hirjume hangpilo Arnam along pen. Chokihola pen Sonjit Kro lapen Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.